kabu hpa kamung kaja mungga pinra kaw na a lu ai manam ngu yawng hpe shakram ai. Jahpawt gaw wenyi hta tatut asak hkrung ai lam ngu ai hpe jawm myit mang ga. Chyum laika hti na nngai, Galati laika daw kaba 6, kaji 6 hpe hti na. Dai mungga hpe sharin achyin la ai wa gaw, sharin achyin ya ai wa hpe mai kaja ai yawng mayawng hte garan kachyan nga u ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum garai. Ya ndai Galati laika daw kaba 6, kaji 1 kaw na 5 gaw, yubak hta e galau taw ai mat ai, hpunau wa hpe shadaw shalan la na, karum shingtau la na lam rai nga ai. Ndai hku karum shingtau la ai lam gaw, Yesu Hkristu a myit ra ai lam, wenyi hta asak hkrung ai lam ngu ai gaw, shingre hpe ngu ai re. Ya jahpawt manap gaw ndai daw kaji 6 kaw e, mungga sharin achyin ya nga ai, anhte a hpung woi ni hpe e, anhte mungga madat hkam la nga ai hpung masha ni gaw, ra ai, mai kaja ai lam mahkra hpe madi shadaw na lit nga ai lam sharin ya ai. Dai majaw gaw, ndai hpung woi ni hpe e, anhte hpe e, kanu kawa tai na woi nga ai ni hpe e, shanhte a ra kadawn ai hpe jaw ya ai lam mung, wenyi a asak hkrung ai lam rai nga ai, tatut asak hkrung ai lam rai nga ai. Ya, ga shaka dingsa prat kaw yu ai shaloi, hpa baw mu lu a ta nga yang e, Israela amyu masha ni gaw, htam shi kaw na htam mi, Karai Kasang a nawku sum hta amu galaw ai, hkinjawng ni hpe, Lewi ni hpe, shanhte a htam shi kaw na htam mi, sutgan, naimam, yamnga, ning re ni hpe sak jaw let shanhte gaw bau maka ma ai. Ndai hkinjawng ni gaw hkinjawng agyi kaba wa hpe bai sak jaw ai. Hkinjawng agyi kaba wa gaw Karai Kasang hpe bai nawng jau ai, lit nga ai re. Ya dai ni anhte ga shaka ningnan prat kaw du wa shaloi gaw, anhte hpung masha ni gaw htam shi kaw na htam mi hpe hpung de bang ai lam anhte galaw ai. Hpung kaw na gaw hpung woi ni hpe e bau ai, jaw ai lam i, ndai hpe bai galaw ai. Dai ni anhte hpung woi tai nga ai ni mung, ndai nawku hpung hta e bai matut na sak jaw ai lam ni anhte galaw ai re ai. Nawku hpung hpe sak jaw ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe sak jaw ai amu rai nga ai. Dai majaw ndai gaw, a lu ai lam, chyeju hkrun lam rai nga ai. Ya dai ni anhte yin la ai ga shaka, poi daw sha ai ten hta e, Yesu a shana lusha sha ai ten hta e, kaji 6 gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mung, matsan mayan re ai hpunau wa hpe karum la na matu mung, hpung hta lang ra ai shagu wa matu mung, langai hte langai tinang a ngamu ngamai made hta na alu bang na ga ai, ngu ai. Ndai alu bang ai lam, sara ni hpe bau ai lam, matsan mayan hpunau wa hpe karum la ai lam, hpung hta ra ai kaw alu bang ai lam gaw, anhte a wenyi asak hkrung lam hpe tatut asak hkrung hkawm sa nga lam rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte hpe hpung woi nga ai sara ni, sara ma ni, chyum mungga hte lahku nga ai ni hpe anhte bau maka ai, jaw lu jaw sha ai ngu ai gaw, wenyi lam hta asak hkrung ai lam, tatut galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw grau nna tinang a buga, tinang a shani shana, ra kaji ra kaba, machyi makaw hkrum timung, katsi tim kahtet timung, anhte hpe lam woi lahku nga ai sara ni hpe bau nga nna maka nga ai lam gaw, wenyi asak hkrung lam hta e tatut asak hkrung nga lam rai nga ai. Sara langai mi gaw ngai hpe, sara anhte hpung woi ni sara ni gara hku nga na, sengke nnan jawn yang mung shi shabrai hte n lu jawn ai nga, hpung kaja lang jang mung tsun katut rai jang gaw, shi gaw myit n pyaw ai. Dai majaw ngai gaw shi hpe tsun ai, Dai alu n kam bang ai ni ga madat na hkum kanyung taw nga, ngu shi hpe tsun ai. Myit yu u, ngu, dai wa alu bang a ni, ngu ai. Shaloi he, re sara da, dai wa gaw alu n bang ai re da. Dai majaw anhte sara ni hpe bau maka na jaw lu jaw sha kam ai ni gaw, wenyi asak hkrung lam hta tatut hkawm sa nga ai ni gaw, chyeju mung dai hku matut na hkam la sa mat wa ai re. Dai majaw ya dai ni dahpawt, anhte ndai mungga madat nga ai ni mung, matsan mayan hpunau ni hte hpungwoi ni hpe anhte galaw daw jaw daw ya ai ngu ai gaw, wenyi asak hkrung lam hpe tatut galaw nga ai re, ngu nna anhte n-gun la na hkawm sa ga, ngu nna dahpawt na mungga hpe hpung dim da ai. Chyeju kaba sai.